Ko'ag̃aitépa hína apiñéme jeýma ñañamindu'umi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite ñajepy'amongetávo hese. Ko Génesis 26 del 15 al 22 omombe'u ñandéve la Isaac oñemosẽrõ guare la filisteokuéra apytépe ha omombe'u meme kuri la mba'éichapa oenvidia hikuái chupe. Ha ko'ág̃a ko versículo 15 al 22 he'i péicha, Itúva Abraham oikovéramo guare Ojouka va'ekue heta ykua, heta póso ojouka ha filisteokuéra omyenyhẽ yvýgui umi ykua. Ojatypaite hikuái chugui la póso ojapo va'ekuégui Abraham. Ha Abimelec he'i Isaácpe, Aipota resẽ ore retãgui, ko'ág̃a niko ne mbaretéma orehegui. Isaac osẽ upégui ha oñemohenda Gerar ñúme. Oho ótro ládo ha'e. Ojo'ouka jey umi ykua itúva ojo'uka va'ekue ha filistéo kuéra omboty va'ekue. Ha'e omano rire, Abraham omano rire, ha ombohéra itúva ombohéra haguéicha. Peteĩ árape Isaac rembiguaikuéra ohóvo ñúme peteĩ ykua ojuhu y ha mymba rerekuakuéra Gerar pe mymba rerekuakuéra hína umi pastores Gerar pegua ha avei la Isaac rembiguaikuéra la pastorkuéra he'i ko'ápe oiko vai hikuái oñorairõ hikuái hese pe y rehe. Upévare Isaac ombohéra upe ykua ñorairõ, oñeñorairõgui ha oñeñorairõ haguére hese. Ojouka jey ipyahúva ha oñorairõ avei hese hikuái. Isaac ombohéra upe ykua jeiko vai. Oho mombyry upégui ha ojo'ouka ykua pyahu, upépe noñeñorairõvéima hese ha ombohéra py'apytu'u ha he'i hasýpe Ñandejára ome'ẽ ñandéve py'aguapy Águi ikatúma oho porã ñandéve ko tetãme. Mba'e la ojehúva ko'ápe? Por envidiama voi Abraham ojoyka heta la apóso, heta la ykua. Ha ko'ág̃a umi filisteokuéra ojatypaite operhudika hag̃ua la Isaac pastorkuérape. Ha los pastores de, de Gerar, pe filisteokuéra pastor, okuida umi ovecháre ha la Isaac pastorkuéra oiko vai ondi. Itristeténgo. Ha ko'ág̃a ko yvy ape ári oĩ la yvypóra apytépe la pastor de una iglesia oiko vai la pastor otra iglesia-gua. Ñandéko nañanerenói Ñandejára umíva. Ñandéko ñañemoĩva peteĩ ñe'ẽme ha ñamombe'únte ko Ñandejára ñe'ẽ porãite, ajépa. Ha nahi'ãi ñande umíva jajapo. Ñande ñaaprende a la lección porque finalmente Isaácpe Ñandejára ohovasa, oho ojo'óva moõtove la ykua ha upépe osẽ la y porã ha upépe finalmente Ñandejára ohovasánte he'i chupe. Oiméramo algún tapicha ndepersegi, ombyaise la ne rembiapo, ani ejepy'apy nde umíva. Ñandejára en algún momento upéva oarregláta ñandéve tapeku'áre. Ñande ñaavansánte la Ñandejára oipotaha tañañeha'ã jajapo ha'e pe oipotaháicha ikatu hag̃uáicha oho porãmbaite ñande. Ñandejára tanderosa ko árape che angirũ. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.